Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman. Di sini banyak sekali kumpulan mainan. Wih, mantap sekali nih. Coba kita cek dulu ya. Wow, ini mainan berlumpur teman-teman. Kita ambil masukkan wadah sini ya. Wih, mantap sekali nih. Kita kumpulkan semuanya teman-teman. Wow, apa ini ya? Kita ambil dulu teman-teman. Oh, ada truk tangki. Mantap sekali nih. Kita ambil semuanya teman-teman. Mantap. Wow, ada kereta api lokomotif. Ada pesawat terbang teman-teman. Mantap sekali teman-teman. Kita ambil semuanya ya. Nanti kita bersihkan. Apa ini? Keren. Sangat berlumpur teman-teman. Ini yang terakhir, saatnya kita mencari air bersih teman-teman. Let's go. Oke teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Kita bersihkan satu persatu ya. Wow, apa ini teman-teman? Kita cek dulu ya. Wow, langsung bersih. Yang ini tank baja teman-teman. Gokil sih. Taruh sini. Kita lanjut lagi ya. Apa ini teman-teman? Wow, langsung bersih. Ada kereta api lokomotif teman-teman. Keren. Taruh sini. Ini lagi ya. Wow, ini apa teman-teman? Kita bersihkan dulu. Wow, yang ini eksavator teman-teman. Gokil sih. Taruh sini. Kita ambil lagi ya. Apa ini? Wow, yang ini mobil monster teman-teman. Mantap. Taruh sini. Kita lanjut lagi ya. Wih, ada yang warna hijau nih. Yang ini pesawat tempur militer teman-teman. Keren. Taruh sini. Kita ambil lagi ya. Wow, ini apa teman-teman? Kita bersihkan dulu. Wow, ada mobil jeep. Gokil sih. Taruh sini. Ini apa lagi ya? Wow, besar sekali. Yang ini pesawat terbang teman-teman. Gokil sih. Taruh sini. Kita lanjut lagi ya. Mainannya masih banyak sekali teman-teman. Apa ini? Sudah terlihat warna biru. Wow, yang ini mobil sport warna biru teman-teman. Taruh sini. Kita lanjut lagi. Ini apa ya? Wadidaw, wadidaw. Yang ini truk kargo teman-teman. Keren. Taruh sini. Kita ambil lagi ya. Wih, apa ini? Wow, ada school bus teman-teman. Gokil sih. Taruh sini. Kita ambil lagi ya. Wow, ini apa teman-teman? Yang ini truk tangki teman-teman. Keren. Taruh sini. Kita lihat lagi. Mainannya masih banyak nih teman-teman. Ini apa ya? Wow, ada salender teman-teman.
untuk menghaluskan jalan. Gokil. Kita ambil lagi ya. Wow, ini apa ya? Yang ini tirak teman-teman. Keren, harus nih. Kita ambil lagi. Ini apa ya? Ada truk pembawa ekskavator teman-teman. Mantap, harus ini. Kita lanjut lagi. Wow, sudah terlihat warna merah. Yang ini mobil sport warna merah teman-teman. Gokil sih, harus ini. Kita lanjut lagi ya. Ini apa teman-teman? Wow, ada bus pariwisata teman-teman. Mantap, harus nih. Ini yang terakhir, kita bersihkan juga ya. Wow, yang ini truk molen teman-teman. Gokil sih, taruh sini. Oke teman-teman, mainannya sudah bersih semua. Kita pamit dulu ya. Dadah, sampai jumpa besok.